autobús. En principio, como autorizado hasta el nivel de vuelo 90. Y la que les haga llegar lo bastante posible y que les vaya bien a ustedes también. Más unos segundos en Lima con el tráfico en vista a la vista, ¿verdad? Sí, yo creo que hay un punto en Lima, gracias. El nuestro 1329, el tráfico en aproximación está en hacia la zona. Claro, pero voy a poder dar una vuelta aquí, ¿no es? Gracias, David. Ya está, vale. Revisa la autorización. Inicialmente